Bonjour à tous, dans cette vidéo, je vais vous présenter un grand poète du XXe siècle, Jacques Prévert. Il est né en 1900 et mort en 1977. Il dit non avec la tête, mais il dit oui avec le cœur. Il s'amusait à raconter des histoires drôles et étranges. On peut citer ses poèmes comme Paroles, Histoires, Les enfants qu'ils aiment, Spectacles, etc. En plus de ses poésies, il a écrit des pièces de théâtre comme La famille Tuyau de Poël, Dîner de tête, des films, des comédies et des livres d'art et collages. Dans ses œuvres, ce sont des enfants ou des personnes pauvres qui sont les héros, les gens simples, pas les gens qui donnent l'ordre pendant la guerre, qui veulent diriger le pays ou qui décident comment on doit écrire et penser. Jacques Prévert était apprécié pour sa liberté, sa tendresse et son humour. Dans sa vie professionnelle, il a eu beaucoup de mal à se faire reconnaître des critiques car on lui reprochait la trop grande simplicité de sa poésie. Chantre du surréalisme et de la poésie, Jacques Prévert est une figure importante de la littérature française du XXe siècle. Son recueil de poèmes Paroles est à la fois une œuvre majeure dans l'anthologie de la poésie française et une poésie marquante pour Prévert. Il est publié pour la première fois en 1946. En effet, cette œuvre continue d'être un succès depuis l'après-guerre et les années 40. Le fond de Paroles mélange au surréalisme et à l'absurde, autant que les jeux de mots et le langage familier. Sans ponctuation ni style proprement défini, le recueil de textes reste néanmoins publié sous la forme d'un corpus qui regroupe des textes courts de quelques lignes, voire d'une ligne unique, et des textes plus longs. Ici, c'est le poème Barbara. Maintenant, nous allons écouter ce poème. Rappelle-toi, Barbara, il pleuvait sans cesse sur près ce jour-là, et tu marchais souriante, épanouie, ravie, ruisselante, sous la pluie. Rappelle-toi, Barbara, il pleuvait sans cesse sur Brest, et je t'ai croisée, rue de Siam. Tu souriais, et moi je souriais de même. Rappelle-toi, Barbara, toi que je ne me connaissais pas, toi qui ne me connaissais pas. Rappelle-toi quand même ce jour-là. N'oublie pas. Un homme sous un porche s'abritait, et il a crié ton nom, Barbara, et tu as couru vers lui sous la pluie, ruisselante, ravie, épanouie, et tu t'es jeté dans ses bras. Rappelle-toi cela, Barbara, et ne m'en veux pas si je te tutoie. Je dis tu à tous ceux que j'aime, même si je ne les ai vus qu'une seule fois. Je dis tu à tous ceux qu'ils aiment, même si je ne les connais pas. Rappelle-toi, Barbara, n'oublie pas cette pluie sage et heureuse, sur ton visage heureux, sur cette ville heureuse, sur cette pluie sur la mer, sur l'arsenal, sur le bateau d'Ouessant, au Barbara, qu'une connerie
la guerre. Qu'es-tu devenu maintenant? Sous cette pluie de feu, d'acier, de sang, et celui qui te serrait dans ses bras amoureusement. Est-il mort disparu, ou bien encore vivant? Ô Barbara, il pleut sans cesse sur Brest, comme il pleuvait avant, mais ce n'est plus pareil, et tout est abîmé. C'est une pluie de deuil terrible et désolé. Ce n'est même plus l'orage, de fer, d'acier, de sang, tout simplement des nuages qui trêvent comme des chiens qui disparaissent. Au fin de l'eau se pressent et vont pourrir au loin, très loin de Brest, dont il ne reste rien. Barbara traite du sujet de la guerre, dans lequel Prévet décrit une scène romantique entre une femme qui s'appelle Barbara et son amant dans un jour pluvieux à Brest, rue de Sion. Ils sont considérés comme des amoureux victimes de guerre. Dans cette œuvre, on apporte deux contenus principaux, le souvenir heureux d'une rencontre amoureuse et la dénonciation de la guerre. Dans ce poème, Jacques Prévert a utilisé bien différentes structures de rhétorique, comme l'anaphore, la métaphore et la métonymie. Pour conclure, Barbara de Jacques Prévert est une poésie libre où le poète rend hommage à des amoureux victimes de guerre. Ce poème reflète l'antimilitarisme de Jacques Prévert. Il a tendance à chanter la paix, la vie et l'amour dans une langue simple et un style familier. Ce poème vise également à dénoncer l'absurdité de la guerre qui ravage l'amour au même titre qu'il a détruit la ville de Brest.